Thank you.
Neil päivil sündis, et keisar Augustus andis käsu kirjutada üles kogu riigi rahvas. See esmakordne üleskirjutus toimus ajal, kui Kyrenius oli Süüria maa valitseja ja kõik läksid ennast kirja panema iga üks oma linna. Nii läks ka Joosep Galilea Naatsaretis üles Juudamaale Taaveti linna, mida hüütakse Betlemaks. Sest oli Taaveti soost ja pärusmaalt, et lasta end üles kirjutada koos Maarjaga, oma kihlatuga, kes oli lapse ootel. Aga nende seal oleku aeguseid päevad täis ja Maarja pidi sünnitama. Ta tõi ilmale oma esimese poja ning mähkis ta mähkmetesse ja asetas sõime, sest nende jaoks pole majas kohta. Jõuab meile jõulukene lohisedes, kannul jõululaulukene nohisedes. Meil on jõulud, meil on laulud, meil on lapsemeel. Jõulud, laulud, jääge siia, ärge minge veel. Pikastes neil hääl on. Küsivad, kas tulla luba, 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 kuse lammu kulla vammus seljas juba. Meil on jõulud, meil on laulud, meil on lapse veel. Jõulud, laulud, jääge siia, ärge minge veel. Astub sisse. Karjased olid seal paigu sõitsil ja valvasid öösel oma karja. Issanda ingel seisatas nende juures ja issanda kirkus säras nende ümber ja nad kartsid üliväga. Aga ingel ütles neile, ärge kartke, sest vaata, ma kuulutan teile suurt rõõmu, mis saab osaks kogu rahvale, et teile on täna sündinud Taaveti linnas päästja, kes on Issand Kristus. Ja see on teile tunnustäheks. Te leiate lapsukese mähitud ja sõimes magavat. Äkitselt olid koos ingliga taevased väed Jumalat kiitmas. Au olgu Jumalale kõrges ja maa peal rahu inimestest hea meel.
Ja sündis, kui inglid olid nende juurest ära läinud taevasse, et karjased ütlesid üksteisele, läki nüüd Betlemma, et näha saada seda, mis on sündinud, mis Issand on teatanud meile. Ja nad läksid rutates ja leidsid Maarja ja Joosepi ja lapsukese, kes magas sõimes. Aga nähes teda, teatasid nad sõnumist, mis neile oli räägitud selle lapse kohta. Kõik, kes kuulsid, panid seda imeks, mida karjased olid neile kõnelnud. Ent Maarja jättis kõik need lood meelde, mõtiskledes nende üle oma südames. Karjased pöördusid tagasi, ülistades ja kiites Jumalat kõige eest, mis nad olid kuulnud ja näinud. Kõik oli olnud nii, nagu neile oli räägitud. Ja Rocca al Mare kooli pere.
Minu käest on päris palju küsitud seda, et kas selle aastal jäävad jõulud ära. Ja viidatakse siis sellele, et kuna tavapäraselt me ei saa mingeid jõulu teenistusi sellise mõel pidada, nagu ollakse harjutud ja näete ka kooliteenistus, kus me oleme ju alati siin kirikus kokku saanud, on hoopis nüüd videovahendusel. Ja loomulikult ma saan öelda, et kindlasti nad ära ei jää. Aga kindlasti tulevad selle aastal jõulud teisiti. Nii nagu üks laulgi kunagi kõneles, et kõik tuleb teisiti, nii ka selle aastal tulevad jõulud teisiti. Aga see ärajäämine on viinud mind nagu selle mõtteni, et millest siis sõltub jõulud ärajäämine. Et kas üldse võiks olla kuidagi see, et jõulud võiksid ühel või teisel moel ära jääda. Isegi siis, kui näiteks kirikud täiesti lukku pannakse ja öeldakse, et me peame kodudes olema ja tohi isegi nina välja pista ja poed pannakse kinni ja kõik see, et kas siis jäävad jõulud ära. Ma ütlen ikkagi, et ei jää. Ja põhjus ei peitu mitte selles, et me ei saa poes käia jõuluostusid tegemas või et me ei saa tavalise päraselt kokku, nagu me oleme harjunud saama või see, et meil on mingid muud tegevused, mis on harjumuspärased ja nüüd jäävad ära, siis teate, jõulud ära jäämine ei sõltu sellest, kas saame poes käia, kas saame kingitusi teha, kas saame perekonnaga kokku, kas saame üheskoos jõululaulusid laulda, vaid jõulud ära jäämine sõltub millestki muust. Ja seda ma võin küll öelda, et mitte ainult sel aastal, vaid ma päriselt usun ka, et paljudel teistelgi aastatel on paljude inimeste jaoks jäänud jõulud ära. Aga millest siis see sõltub, kas jõulud jäävad ära või ei jää ära? Nagu ma ütlesin, see ei sõltu sellest, mis on meie tavad ja traditsioonid jõulupühad aegu, vaid see sõltub millestki muust. Kaarli koguduse endine õpetaja ja hilisem peapiiskop Edgar Hark on ühes oma jõulujutluses ütelnud umbes nõnda. Jeesus võib tuhandit kordi koputada inimeste südame ustele, aga kui need jäävad suletuks, siis ei saa seal olla mitte kunagi selles südames ka jõulurõõmu. Ja ka keskajalt üks pühak Franciscus Salesius on öelnud selle sama mõtte, küll natukene teist moodi, aga see kõlab nõnda. Isegi siis, kui Jeesus sünniks 1000 korda Betlemas, aga mitte kordagi inimeste südames, siis inimesed Jumala armastust, mis sai ilmsiks, ei mõista ega ei taipa. See tähendab, et jõulude ärajäämine sõltub eelkõige sellest, kuidas me ise suhestume jõuludesse. Kuidas me ise suhestume Jeesuse sündimisse, kas sellel on meie jaoks mingit märgilist tähendust või mitte. Kas see on oluline ja tähtis meile või on ta lihtsalt üks traditsiooniline püha, mida me peame. Kui me ei kiika korraks selle jõulusündmuse sisse, kui me ei mõtle korraks sellele, mis tähendus oli Jeesuse sündimisel, mis oli tema tähendus, kui ta elas, kui ta kannatas, kui ta suri ja üles tõusis, siis ka jõulupühade tähendus ei saa mitte kunagi meile omaks. Sellepärast on minu selle aasta jõulusoov just seotud sellega, et me üha rohkem ja rohkem võiksime ehk kiigata kaugemale sellest tavast ja traditsioonist. Ja võib-olla see võimalus, et me täna niimoodi kokku saame, annabki meile selle hea võimaluse, et pärast selle video lõppu korraks mõtle selle peale ja küsi endalt, kas Jeesuse sündimisel on ka minu jaoks tähendus. Ja kui sa leiad selle tähenduse, siis võid olla kindel, jõulud ära ei jää. Ei sel aastal ega järgnevatel aastatel, vaid jõulud on lahutamatu osa meie igapäeva elust ja tegemisest. Sellepärast on minu sel aasta jõulusoov võtkem aega, mida meile otse kui vägisi antakse, ning mõelgem korraks, mis tähendus on Kristuse sündimisel, tema elul, kannatusel, surmal ja ülestõusmisel minu jaoks. Ja siis saab jõulurõõm meie igaühe jaoks ka täiuslikuks. Ilusat jõuluaega teile kõikidele!
Issand Jumal, taevane Isa, me täname sind kogu südamest, et sinu poeg, Jeesus Kristus, on maailma sündinud meie pääsmiseks. Tema läbi saame ka meie olla Jumala lapsed. Anna meile oma vaimu, et me igal ajal sinu poja inimeseks saamisest rõõmustame ja sind sinu lastena teenime. Palvetame oma laste eest, et nende elu võiks olla valguseks teistele. Õnnista kõiki neid, kes lapse ootel, et sinu head inglid neid ikka hoiaks ja kaitseks. Ole kõikide lastega maailmas. Palume oma kooli eest, kooli juhtkonna, iga õpetaja ja õpilase eest. Olgu sinu arm meid kandmas ja juhtimas. Sina oled see sama, eile, täna ja igavesti. Ilmu meile kõigis meie hädades. Tuleta meelde, et sina oled meie juures iga päev ning tead, mis meile on kõige õigem ning kõige parem. Kingi meile suurt usaldust ka oma igapäevaste muredega sinu poole pöörduda ning kannatlikkust sinu vastuse viibides. Kuule meid, kui me oma südames palume nende eest, kes meile on lähedased, kelle pärast me oleme rõõmsad. Nende eest, keda meil on raske armastada. Nende eest, kellel on võim otsustada rahvaste käekäigu üle. Sütita meie südamed selle armastusega, mille sinu poeg on toonud. Palvetame. Et kõik inimesed võiksid tänu Kristuse sünnile muutuda paremateks, väärikamateks ja kaunimateks, et jõulurõõm ning rahu kannaksid meid kõikidel päevadel. Seda kõike palume Kristuse õpetatud sõnadega. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevas leiba, anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Amen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, laskuma pale paista sinu peale, olgu sulle armuline. Issand, tõstkuma pale sinu üle ja antku sulle oma rahu. Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Amen.